APRM dok bitorot intercropping émdana ngolukké mudoriyé dung, malta khetiyé dung, undirangé dung, aru KDM 130 jupa. Hello, Mising réngam appíngém kumpasudung. Imag kébangké MMK silo protistha dibos, 32tom protistha dibos sopé ngo kangkanpé video ém laiyé. Aru appíng kabomna jate video ém séko skip mapé. So, odokké anupé gíané kídí ngok channel sém subscribe bipénam atsoko mitpan si okom na appíng kolom lupang gela sidokké video sém deri omapé start aboi. Dhakuakhana Zilla Committee, TMPK, TMMK kébang, Nobin kébang, ané kébang, abu appíngém kumpasudung, odokké appíng Zilla Committee lo, TMPK, MMK, TMMK appíng mimag mojon ajon, Anchalik Committee lo appíng mimag mojon ajoném lupasudung. Supak sé ngolu lotom tíksar agerdém gertobong, sé ngolu flag so tapor jodém, appíng réngamé kindopé lubipé madung, lumulu édagom appíng tayin sulangka émna kumpasupodung. Sé ngolukké, ngoluk MMK sok flag halodhiya ko, odokké lí:né ko, odokké majot doniya ko dung. Ngolum halodhiya rong dé ngolum lubidung oikho, hongram sém ngolu mola gídakdo. Appíng lékopé monam oikho protik émna ngolum sé kimodung, odokké ngolukké lí:né ko dung, lí:né dé ngoluk hahok. Aru appíng lékopé yapako. Pegu Mibom bro, bík aké ager kadakdong, sé silokké alosona panam subject sé, ngoluk réngam kapé, airupé, aré kanéké bikoy ko, sé adiso alosona mamílo, aropé sin aima émna méla bí asin bíkdan na gídung, dém sopé gítung galo, mimag kébalokké asin aségém aselek. Tera dungai. Bí Mising oite ngo répak bomgekula prai 400 toka bigela ngo. Punam ko khaba no tak bomgang kam ngo tak bomgekula dolung ara jetia 3 mahor bhitorot bí appun dé punnen na. Isi tale ta aire mang. Amo bo ardém tíkpala jetia appun dé punna aire du norong mangkang. আমাৰ ইয়াত সম্ভাৱনাটো আছে émna. Odokké ngolu agriculture officeত যোগাযোগ কৰি বোলো লখিমপুৰত তেতিয়া ড্ৰেগন খেতি কৰা বা অসমত বহুত কম। 2016-17 চনৰ কথা। Odo agriculture office lokké gíla rémípé sasinaki émila buluk যোগেদি ngo বহুত উৎসাহিত পাইছোঁ। আৰু 2022 চন do ngo bogori arík dém start ka. Bogori arík dém ngo start rak do ngokké মূলধন kamang. Prai 10,000 poisare ngo Kolkata bo draft ko katika. Nursery do gíla tannam nursery 100 toka ek jupat. 10 jupat 100 jupai pabo. Kintu jetia Kolkata bo tani ako pun gela tattoném bulu ludak 40 টকাত আমি দিম émna. বিশ্বাস, মানুহৰ বিশ্বাসটো থাকিব লাগিব। Jetia ngo 10,000 poisare ngo draft kati puli dém order ge kula rémíng, jetia notun Facebook tanié Facebook dém kéngípé use arubong. Odo prothombar gela ngo advertise eta korilu, bogori puli lagile মোৰ লগত যোগাযোগ কৰিলে আপোনালোকে পাব émna. Odo ngo do:lu tani min goksuka dekko, bogori aríksém appíng ikala émna. Sékoin kintu itomang. Odo Dibrugarh tokké, Dhemaji tokké, Gohpur bokké bo, ngok bogori logot jogajog la, ngok account poisa émpol ningalik bitak, kangkai mang taniyém, বিশ্বাস মানুহৰ লাগে। Jetia bulu account ningalik bila, poisa ngo prai 40,000 draft katisu. Draft kati Lakhimpur train station do ngolu bhag bonta korisu. Nok bhag ére ngok bhag émna. Ngo besi labh পোৱা নাই। 40,000 ngo, 40 tokat ngo kinisu, bulukké 60 tokat bikisu. Bulu kintu nursery gemíl 100 toka bisare nursery. O labh dokki ngo prai ngo bau prai amo 15 bigha ko kangkanpé moyella létungai. Ísíng línge dungai. Odo goru dorpi dormo ko ba 10-12 ta ko jaga dém bolok la dungai sulli among. Ore ngo kangkanpé mopung gel bogori arík dé mitoném media ngé sin ngo ngolukko ba sir bulu agriculture office lokké gíla prosar ra démípé bogori arík dé ngo ila, bogori arík dok bitorot intercropping émna ngolukké mudori é dung, malta kheti é dung, undirang é dung, aru KDM 130 jupa ko ngo létung, aru lisom 40 jupa ko létung. Aru oinyaino dege, oinyaino pholmul ngokké dung. Aru édém integrated farming émna na, intercropping do, integrated farming dém ngolu sagoliyém ngolu uporensi jitu dal, dal kori dém ngolu sagoliyém biladak, ngo sagoliyém osango dung, 30 ta ngo sagoli dung. Aru sorkar lokké ngom agriculture sir bí, SDO sir na gíbola ekdin ko gído. Are ngo ajon patarok sir no dorkariya no ngorem sogap gel bitoku. Sir bulu to no okkom so holoni biye kunem na. Sir ngo bottapa ko ngo fishery ko ului dam na. Ngokké tu okkoin document sir ngokké kamang na, nok okko du émgala amo jomin do document du na kamang na. Sir bí circle officer do phone bito. Are Joy Pegu no amo pottare bite kam na. Land holding certificate mat bitom na. Are no dekko magoyo si tani de gímílo no bilabong émna. Ngo gípura na sir no phone to, sir ngokkolo phone dan gela circle officer dém luto, are Pegu mat bito émna. Are mat bila sorkarok ngo fishery scheme eta পালো। Ngo তো ৰাজনৈতিকভাৱে জড়িত হৈ এইটো পোৱা নাই। কিন্তু উৎসাহিত হ'ব লাগিব, মন কৰিলে চোন। No asin do okkom na moirak ji édém, ipé émna try pé lagiye.